もセッションを始めていきたいと思います。皆さんこんにちは。ここではここイベントそのものは主に日本の地球とか惑星を研究している学会の最大規模のもので、その中の1イベントとして高校生のみんな向けに NASA と JAXA の最新の探査とかそういったものの状況を紹介するということで、今日は NASA と JAXA それぞれから4人の研究者が講演をしたいと思います。Okay, so first talk is Ms. Lori Glaze from NASA Planetary Science Division Director. So NASA のロリ・グレーズさん、惑星科学局の局長をとっても偉い先生ですけども、に講演をしてもらいます。Hello everybody, good afternoon. Hello, nice to see you. Thank you for coming. My name is Lori Glaze. I am the Director for Planetary Science at NASA in the United States. I'm going to talk to you this evening a little bit about something that we call small bodies, which is basically asteroids and comets in the solar system. So hopefully you know what an asteroid and a comet is, and if you don't yet, you will when we're done. 皆さん小惑星とか水星、コメットですね、聞いたことあると思いますが、今日はそのお話をしたいと思います。So about 4.5 billion years ago, I wasn't around then, I don't think you were either. 4.5 billion years ago, there was just a disk of dust surrounding the early sun in our solar system. 45億年前、太陽が生まれた時にその周りは塵からなる円盤がありました。And those dust particles started to bounce into each other, and as they hit each other, sometimes they would stick to each other. And sometimes those particles would then stick to others and get bigger and bigger. その塵が徐々に集まってどんどん大きな天体を作りました。And sometimes they would keep growing until they started to form the types of planets that we now find in the solar system today. で、やがてそれらが惑星になったわけです。Here are some examples of some of these small bodies that we find in the solar system today. As they started to form the planets, some of them were left over and remain now as little fossils left in the solar system, fossils of rock and ice. 塵が集まってどんどん大きな天体になったわけですけど、全部が惑星になったわけではなくて、その間途中で止まったものがいます。それが小天体と呼ばれているものです。Yes, and these fossils of rock and ice we call comets or asteroids sometimes if they're more rocky. And here are some examples of some asteroids that have been visited by spacecraft all the way from Mikawa, which is about 500 meters across, all the way up to Vesta, which is almost a planet size. Vesta is more than 500 kilometers across. でここで見せているのはですね、探査機が訪れたことのある小惑星です。一番ちっちゃいのは一番下のイトコアラです。大体サイズ500メーターぐらいですね。それに対してここにあるベスタは直径が400キロぐらいのものです。So we can learn a lot from these comets and asteroids that are left in the solar system because, as I say, they are little fossils. They have evidence from way back 4.5 billion years ago that hasn't changed very much. So when we visit them, we can learn lots of things about how the solar system formed from these basic building blocks. でこいつらはですね、太陽系ができるときに途中で成長しなかったわけですから、45億年前の記録を残しているわけですね。ですからこれらを探査することで太陽系がどうやってできたのか、それを探ることができます。So this is one example. There was a mission called Dawn. It was a spacecraft that visited Vesta. As I said, Vesta is more than 500 kilometers across. It is the biggest asteroid in the main asteroid belt. このドーンというNASA の探査機はベスタを探査しました。ベスタは直径500キロ、小惑星の中で最も大きい天体です。And this particular asteroid, we learned a lot of interesting things about how planets form because this is a very early small planet, and we found out that as this early planets started to form, it separated and the heavy materials went to the center and the lighter materials
migrated out to the outside, just like the planets that we know today, like Earth. でこの500キロしかない天体なんですけども、惑星ができるときどういったことが起きるかについて物語ってくるんです。具体的には岩石が溶けるので重たいもの、鉄のように重たいものが中心部に集まり、そうでないものが表面に残っている、そういったことも観察できるわけです。We also go to visit lots of other types of asteroids that can tell us other types of information about how the solar system formed. This is a mission that NASA is planning today called Lucy. はい、で小天体はいっぱい、小惑星、水星はいっぱいあると言いましたけど、それぞれこの天体を訪れればこういうことが分かるというような作戦を立てることができます。NASA はルーシーという探査機で、こちら木星のトライア群の小惑星を訪問しようとしています。So Lucy is going to visit several asteroids that are caught in the orbit of the planet Jupiter. These asteroids are caught in the orbit and they are trapped either in front of or behind Jupiter in its orbit. で木星のトライア群って今言いましたけども、これ木星に対してですね、60度の位置にちょっととらわれているような小惑星があって、その小惑星のいくつかをルーシーというものはフライバーして観測することを考えています。And there is a theory that Jupiter actually moved, that it didn't start out where it is at the distance from the sun, but it actually moved and migrated in and out. And as it moved, it picked up these asteroids that got trapped. So Lucy will visit each of these. Go ahead. じゃあどうしてこのトライア群が大事かというと、実は木星っていうのは今の位置、太陽から 5AU、太陽と地球の距離の5倍の位置に今の木星があるんですけども、木星はずっとそこにいたわけではないんですよ。そこで生まれたわけでもないし、そこにいたわけでもない。太陽系の初期に動き回ったと思われているんですけども、木星が動き回った時に連れ回したのがこいつらなわけで、この小惑星を見ると木星が動き回ったという証拠がつかめるのではないかというふうに考えています。So when Lucy visits these 6 asteroids near Jupiter, it will help us understand what asteroids it picked up while it moved through the solar system and help us understand the history of how Jupiter came to be where it is today. ですのでルーシーは6つ、トライア群の小惑星のうち6つ、要するにいくつかは調べないとわからないわけですけど、いくつかのものを調べることで動き回ったはずの木星が本当にどういうふうに動き回ったのかということを調べようとしています。This is another mission that NASA is flying called New Horizons, and it's visiting a totally different kind of small body, or it's not an asteroid. This one is actually a small piece of rock that's out in the Kuiper Belt. このニューホライズンズという探査機は小惑星よりもさらに向こうの世界でよりちっちゃい天体、カイパーベルト天体と呼ばれるものを探査します。So the Kuiper Belt is a collection of small rocks that are way out beyond Pluto, a huge cloud of these rocks out there. And New Horizons, after it flew by Pluto, has visited one of these rocks just in January. It's called MU69, or Ultima Thule. はい、もともとニューホライズンズの冥王星を探査する計画でした。でも冥王星を探査したと、さらにその外側に行って、つまり40AU よりも外側に行って 45AU とかで、このアルティマトゥーレというカイパーベルト天体を探査したわけです。So on the left is what an artist thought it might look like before we even got there. And up here on the top right is the actual pictures that we took when the spacecraft flew by Ultima Thule. 左側は実は全然見たことない天体をですね、想像して描いたんですけど、右側が実際のその探査機が撮った映像です。And you can see, just looking at this picture right here, that it actually looks like 2 rocks that actually are stuck together. はい、形を見て皆さんどう思いますか？いかにも2つの丸がくっついたように思いませんか？ And what we learned from this is that it looks like these rocks didn't actually crash into each other in a violent crash, but they actually just came together very gently and just touched each other and stayed together. And this is new information about how these types of rocks come together to form larger objects. 実際太陽系ができるときにはですね、天体同士が衝突してくっつくんだということは基本中の基本なんですけども、この映像が示しているのはそういった破壊的な衝突が起きたわけじゃないわけですね。ゆっくりゆっくりと優しい形でくっついてようなことが起きていた。太陽系の一番最初のところにはそのような優しい合体ということが起きていたということを示しているわけです。I'm going to show you one other example of an interesting asteroid. This is a mission that NASA is working on right now, designing, called Psyche.
The mission's called Psyche because it's going to visit a special asteroid that's named Psyche. はい、でいろんな小惑星があっていろんなことを学べると言いましたけど、これ多分一番面白いものの一つで、サイキというミッションがサイキという小惑星を訪れます。So this is a picture that an artist has drawn because we don't know what Psyche looks like. We've never been there yet. But the observations that we have from Earth, when we take telescope observations, we think that this object is actually made of metal. でこれもちろん行ったことがないのでわからないからこう想像図で描いてるだけなんですけども、地球からの観測、地球だと点でしか見えないわけですけど、その点の観測によるとこの小惑星は金属でできているはずです。So the reason that is important, that we think it's made of metal and not of the same kind of rock that we find on the surface of Earth or other asteroids, is that this may be the inside of a planet where the crust was blown off by another impact. はい、ベスタの時にですね、ベスタぐらい大きくなると真ん中には鉄が集まってて外側に石があるって言いましたけども、サイキはもしかすると真ん中に集まった鉄がどういうわけか外側に石がなくなってその暴露されている、そういった天体であるかもしれません。So if this is actually the inside of a planet, this would be the first time we would ever get to see the inside of a planet up close, because usually we can't see the inside, it's covered by the external crust. 惑星の内部がどうなっているかって皆さん興味ありますけど、なかなか見に行くことはできないわけですよね。でこれ小惑星を探査すると実は惑星の内部が見えるという面白いことになっているわけです。So another reason that we study small bodies is to understand how life came to be on Earth and whether or not life might exist other places in the solar system. 小惑星を探査するもう一つの理由は、地球を生命居住可能にしたことに対して彼らは大きな役割を果たしていたかもしれない、そういった仮説があるからです。Comets and asteroids each carry water, usually some water, and they also may have molecules that are made from organic materials like carbon and nitrogen and hydrogen. はい、太陽系の外側で生まれた小惑星やコメット、彗星は地球に水やあるいは有機物の分子、それをもたらしたかもしれない、そういった考え方があります。So if we study these asteroids that may carry water and organic molecules, it will help us understand how those materials got on Earth and were the seeds for life on Earth, and how they may have provided those same seeds of life to other places in the solar system. 本当にそういったことが起きたのかって、これはすごく大事な問題ですから、小惑星を探査することでそういった課題を解こうと思っているわけです。これは何も地球だけではなくて他の惑星にもそういった生命居住可能性を可能にする物質が運ばれたかもしれない、そういった問題意識にも基づいています。So this is a mission being run by JAXA called Hayabusa 2, and it's visiting the asteroid Ryugu, and is in the process of sampling the surface of that asteroid to bring a sample back to Earth. これは皆さんよくご存知ですよね。JAXA のはやぶさ2号機で、実ははやぶさ2号機も今言ったような話、水や有機物を運んできた小惑星かもしれないリュウグウをちゃんと調べようと、だからサンプルリターンまでやってるわけです。So I want you to look at what Ryugu looks like here. This is a picture of Ryugu. はい、このリュウグウの顔をよく覚えてください。And then I'm going to show you another mission here called OSIRIS-REx. And it looks like it's visiting the same asteroid, but this asteroid is about half the size. はい、で NASA のオサイラス・レックスというミッションも同じような小惑星、これ見た目ほとんどそっくりですよね。ですけども実はちょっと似てるけど違う小惑星を探査します。So this is the NASA mission OSIRIS-REx visiting the asteroid Bennu, and it turns out Bennu and Ryugu are actually very different in their composition. で見た目はそっくりなんですけど、組成を調べてやるとこの2つの小惑星は全然違う。これは本当に面白い問題なので、はやぶさ2号機とオサイラス・レックスは面白い共同研究ができると思っています。And so by comparing the two, we'll learn a lot about how these materials were delivered to Earth. Asteroid Bennu, we think, has minerals on the surface that may have water in those minerals, and by comparing the samples from Bennu to the samples from Ryugu, we'll learn a lot about how water and organic molecules are delivered to the planets. 実際ベニューにはですね、水を持っている鉱物がもはや確認されているので、今まで言っているようなストーリーとは合致しますし、とにかく2つのサンプルリターンミッションで持ち帰るサンプルを比較することが面白いことが起きるわけですね。
wanted to show one example of a comet. Most everything I've shown you so far was an asteroid, but this is a comet that the European Space Agency visited with a mission called Rosetta. And go ahead. 今までは小惑星の話ばっかりしましたけど、ちょっとコメット、水星の話もしましょう。これはイーサのロゼッタ、ヨーロッパの宇宙機関ロゼッタの探査機ロゼッタが、訪ねたチュルモフ・ゲラシメンコという水星です。So in general, comets have a little bit more ice and more water involved on them, and so when they go close to the sun, that ice evaporates and can blow off in these types of streams that you can see when a comet goes by. はい、で水星にはですね、氷が大きく含まれていますが、それがちょっと太陽に近づくとどんどん消化します。で、このようにガスとなって吹き出す。そういったのがこの写真で見えるわけです。Coming. I think this is the last one I wanted to talk about. So another part of asteroids that's very important is not just how they form the solar system and how they deliver water and organic molecules, but asteroids also can pose a threat to life here on Earth. で小惑星に対する最後の興味、3番目の興味のポイントとしては、こいつらが地球にぶつかってきて我々の生存を脅かすかもしれない、そういった観点があります。So this is a mission that we're working on in NASA called DART, the Double Asteroid Redirection Test. はい、ここでお見せしているのは NASA が今準備をしている DART という、ミッションです。And this is a mission where we're going to test a new technique, a new technology for how to change the orbit of an asteroid. でですね、将来的にもし地球にぶつかってくるような小惑星が見つかったらその進路を変えたいわけですね。果たしてそんなことができるのかどうか、その技術をテストするためのミッションです。So there's a unique opportunity coming up in 2022 where an asteroid, the big asteroid Didymos, is going to fly by, and it has a small little moon called Didymos B, this little moon here. はい、でこの DART が向かうのはですね、デディモスという小惑星が実は地球の近くにやってくるんですけど、地球にぶつからないでしょ、心配しないでください。地球の近くにやってくるんだけど、その機会を捉えて大きい方ではなくてちっちゃい方、それが引き連れている月の方にぶつけてみようというそういった実験をするわけです。So the little Didymos moon is going around Didymos, and what DART is going to do is run into the moon or put itself in the way of the moon, and by hitting that little moon, it'll change how fast the moon rotates around the bigger asteroid by just a bit, a little bit, like several minutes. はい、で実際やることは何かというと、この DART という探査機、これ見て分かるようにちっちゃい方の月にぶつかります。で究極的には軌道を変えるということをやりたいんですけど、それはものすごく大げさな実験になるので、今は月にぶつかって月がデディモスの周りを回る軌道をちょっとでも変えることができるか、そういった意味での基礎実験をまずはする、そういった計画です。So this will help us to demonstrate a technique that could be used sometime in the future if there were an asteroid that were going to be a danger to Earth. なので将来地球を救うことになるかもしれない技術のテンションの第一歩だというふうに考えてください。We don't necessarily want to move the asteroid or change where it's headed. All we need to do is slow it down or speed it up just a tiny bit so that when it crosses over Earth's orbit, it passes a little bit before we get there or a little bit after we get there and not at the same time. 将来的にもですね、そんなこと本当にできるんですかと思うかもしれませんけど、よいしょっと軌道を変える必要はないわけですね。ちょっとタイミングをずらしているだけで地球の軌道とは交差するかもしれないけど、地球そのものとぶつからないようにすることができますから、将来的にはそういった技術を獲得する必要が出てくるかもしれない。それに向けての第一歩だと思います。Okay, I think with that is where I'm going to stop, but I just wanted you to remember that we study these small bodies, asteroids and comets, for three basic reasons. One is to understand how our solar system formed and evolved. One is to understand how water and life started on Earth and maybe other planets. And number three, we want to better understand how these asteroids or comets could pose a threat to Earth. はい、ですのでNASA が小天体を研究する理由は3つ。惑星、太陽系の形成を知りたい。地球を生命居住可能にするために水や有機物を運んできた奴らのことを知りたい。で最後はですね、将来地球における生存を脅かすかもしれない小惑星との衝突、そういったものを避ける技術を獲得したい。その3つの観点から NASA は小天体を研究しています。And with that, I'll take some questions.
right here. Thank you for the presentation. I have a question. In that mission, you said you guys gonna change the orbit, Yes. but I guess they have a universal gravity, so they will come again that same place. So how to? Correct. Yeah. So this is an experiment, and so we don't want to actually take a chance of making something worse in this case. What we want to do is just change the little moon as it goes around the big moon. So we're not changing the overall trajectory of the whole system, and it's not a current danger to Earth, so it should be safe. Thank Okay? you. Thank you. はい、ダートの抵抗ですね、いきなりこんなことをやって、さらにやばくなったらどうするんですかっていう質問だと思うんですけども、小惑星の軌道を変えるとか、太陽の周りを回ってる公転軌道を変えるとかではなくてですね、